My love for you is still the same. Go ahead and bury me, but very soon I will be free. 'Cause I'll rise again. There's no power on earth can tie me down. Yes, I'll rise again. Death can't keep me in the ground. Go ahead and say I'm dead and gone, but you will see that you were wrong. Go ahead and try to hide the sun, but all will see that I'm the one. 'Cause I'll come again. There's no power on earth can keep me back. Yes, I'll come again. Come to take my people back. Come to take my people back. Ao ara tai ngkai 11 te miniti imwin te aoa 12. Ao I a nang kukurei ngkanne ni kaotia nakoim ngkoe ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio inanon te tawanou aio bwa ti a waaki raoi ngkai iaon am aoa ni mamaten nano. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai mamaten nanom ae ko tangiria ni kan ongoraeakinna inanon te tawanou aei, ao aio ngkanne am tai. Ko a tii tareboon naba nakou iaon au nambwa n tareboon ae 720, 21, 03. Ke comment ngkoe ae ko teimatoa ni kakaitara iaon ongongora man am tabo ane ko ongongora mai iai. As a child, my mama taught me about a man who lived for me. She said his name was Jesus, and he died to set men free. She said there were some cruel ones, Ao ara tai ngkai 15 te miniti imwin te aoa 12, ao e a kaoti ngkanne te mamatennano are e tangiraki nakona ibukin te tawanou aio. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri Hope Radio, taiaoka ma ko na kanakoa mamatennanou te kuna are taekina Iesu i aoni maunga, bwa ti nang boni kamaura moa n ongora iai inanon te tawanou aio. Ko rabwa, ao tekeraoi mai ikanne. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano, ma Mary Teta man am tabo ane ko ongora mai iai, ko na mauri. Ngkana arona bwa iai naba raom ae bae ni mamataku i rarikim inanon te tawanou aei, I a kamauria naba. Ao aio ngkanne mamatennanom, are boni mamatennanom, taekina Iesu mairouia kaain The Echoes of Hope. I kan taekina aran Iesu nakoia aomata ni kabane. Iai te rau ike ko mena iai, taekina Iesu. I kan taekina aran Iesu ni karokoa uruakin te ro. Te karuaea iai te kantaninga, taekina Iesu. Aran te mwaaka, aran te mauri, aran te maiu. Ko ruruinono, ao ko tantero, ko rabwa. I kan taekina aran Iesu i aon te maeka, te ro ao ata. Nakoia ake a ruaki nanoia, taekina Iesu. Aran te mwaaka, aran te mauri, aran te maiu. Ko ruruinono, ao ko tantero, ko rabwa. Aran te mwaaka, aran te mauri, aran te maiu. Ko ruruinono, ao ko tantero, ko rabwa. Taekina i aoni maunga, ao I tuta ni kawai. Te karuaea Iesu i aoia aia unibane. Iesu I na utu, ao N na bon taekina aran Iesu. Taekina i aoni maunga, ao I tuta ni kawai. Te karuaea Iesu i aoia aia unibane. Iesu I na utu, ao N na bon taekina aran teutani kawai. Te karuaea Iesu i aoia aia unibane. Iesu e na utu ao N na bon taekina aran Iesu. Taekina i aoni maunga, ao teutani kawai. Te karuaea Iesu i aoia aia unibane. Iesu e na utu ao N na bon taekina aran Iesu. Taekina aran Iesu. Taekina i aoni maunga, ao teutani kawai. Te karuaea Iesu i aoia aia unibane. Iesu e na utu ao N na bon taekina aran Iesu. Ao uara ngke ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio. 23 te miniti imwin te aoa 12. E bon rangi ni baititi te bwai te tai aio ke. Ao te kantaninga bwa ko bon teimatoa naba n ongongora man am tabo ane ko ongora mai iai. Ma N na teimatoa ni kauringko ae am aoa ni mamatenano e bon teimatoa naba ni waaki nako. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai mamaten nanom ke tao am katekeraoi ae ko tangiria ni kanikanako inanon te tawanou aei, ao tera ae tauko? Reitaki nako iaon au tareboon nambwa ae 7220230 ke comment iaon te live. When there's no place to go, you think no one knows what you're going through. When you're down or you can't, you're exhausted, my friend, and there's nothing else left you can do. When life overpowers you, someone betrays you, feel like nobody cares. There's still one place I know, when there's no place to go, I can go to the Master in prayer. I can go to the Master. He always listens. He welcomes my pleas because he cares about me. He won't overlook my petition. He's standing above and he's watching in love. He's waiting my burdens to bear. He's got time for you and a place for me too. I can go to the Master in prayer. When the world turns on me, I'm so blind I can't see. Doubts are everywhere. When friends turn me down and my spirit is bound, I can't rise above all my fear. When pain won't release me, there is no peace within me. I'm feeling like life is unfair. When my night sleep has lost and I'm turned and I'm tossed, I can go to the Master in prayer. I can go to the Master. He always listens. He welcomes my plea because he cares about me. He won't overlook my petition. He's standing above and he's watching in love. He's waiting my burdens to bear. He's got time for you and a place for me too. I can go to the Master in Teuare tai ngkai 28 te miniti imwin te aoa 12. Ao reitan te bwanaa ni kakamauri nakoim ngkoe ae ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio, ao ngkoe ae ko tabe naba ni kakaitaraai man am tabo ane ko ongora mai iai. Ti teimatoa n waaki nako i nanon te aoa ni mamatennano. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai mamatennanom ke tao am katekeraoi ae ko tangiria ni kani kanakoa, ao aio ngkanne am tai ke, ko a tii tareboon naba nakon au nambwa n tareboon ae 7202210. Ke comment i aon te live ngke ko teimatoa ni kakaitaraai ao n ongongora man am tabo ane ko ongongora mai iai. Ma iai ngkanne te mamatennano. Ao te mamatennano aei e roko rinanon te tareboon. Ao te mamatennano aei e roko mai nanon te kaa ae tabe ni buti n waerake nako te mwaiko. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri Hope Radio, taiaoka ma ko na katanga moa mamatennanon Ten Ato ma tibuna are iai te tabo ae rangi tikiraoi bwa ti na kamaiura n ongora iai i nanon ara tai ni buti n waerake ngkai iai kawaira bwa ti na nako te mwaiko. Ao N na kamauringkami taan tia mamatennano mai nanon te kaa ae tabe ni buti imwain te kawai i nanon te tawanou aio. Aio ngkanne te mamatennano are kam a tangiria ni kani kamaiungkami ao n ongongora i nanon ami tai ni buti n waerake nako te mwaiko ni kangai: E tau, tekeraoi te mwananga, taratara raoi, ao te Atua raomi n taai nako. Ti a ongora ke nakon ami mamatennano. Ao e taku mwanewen kunara i nanon te tawanou aio, ti na nakonako i aoni kawaina aika koora. Ai aki akoraki ae antai ngkanne mai buakora ae aki kan nakonako ao ni kan roko n te mwenga ae akea kabotauan tamaroana ao tikiraoina aio? Raou, te kantaninga bwa ngkoe ae ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio, nanom naba are iai ke ao ngai naba nanou are iai. Ma a taku bwa aio ara tai ni kakatauraoi maiura, bwa ti aonga ni kona n rin n te mwenga are akea kabotauan tamaroana ma tikiraoina. Ngaia are raou ae ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio, ti a teimatoa ni karina Iesu n taai nako i nanoni maiura ao n tou mwin ana tua. Man kunam anne te tia ongora, e a uotira ngkanne ni karokoira n ara tai ngkai 25 riki te miniti ao e manga bo te aoa 1. Ma aio naba ngkanne te mamatennano, ao te mamatennano aei e a roko i aon te live ke, ao e taku taekan te mamatennano aio. Mauri Hope Radio, taiaoka ma ko na katanga mamatennanou are ko bon ataia, taiaoka, ko rarabwa. Ai aki akora te mamatennano aio ke, ngaia are N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano, te ananga, Bakanebo, Ruaia, man am tabo ane ko ongora mai iai, ko na mauri. Aio ngkanne mamatennanom, are boni mamatennanom. Riba nakoina taan ikawangai buokai. Te tia bure ngai, ko bon atai kairirai nakon nanom ma kairoum nanoangai Tamau i karawa. Ao e bon eti ke, i nanoni maiura n te tai are kanga ti nang namakina iai te kukurei ao te nakoraoi n taai nako i nanon te bong teuana ma teuana. Ao tera ae riki, ti boni kona ao ti mwaninga taekan Atuara. Man te tai are ti a taonaki iai n te kanganga, bwa tao iai ara kanganga ke tao ti beti nako raou, kanga ti rangi baitii n oki ke ti a bon okira naba Atuara ao n tataro nakoina ao ni bubutiia bwa e na buokira. Ma raou ae ko ongongora i rarikin am rerio, ti aki kakarekea anne i nanoni maiura ae ti a ti teimatoa n okikira Atuara ngkana arona bwa iai te kanganga ae ti taonaki iai. Ma ti a teimatoa n neboia ao ni katuaraoia ribuakon te rawawata ao te kukurei are ti taonaki iai i nanon te bong teuana ma teuana. Ai bon ti 19 riki te miniti ma ngkai ao manga bo te aoa 1. Ai are aio naba ngkanne te mamatennano are tangiraki nakona ibukin te tawanou aio. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri te mamatennano i nanon te tawanou aio. Taiaoka ma ko nang boni katanga moa mamatennanou te kuna are ko mena ia natiu ae moan te tangiraki bwa kaungaakiu i nanon te tawanou aei, ngkai a aki tanai natiu nakon reirei. Ko bati n rabwa te mamatennano. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano mai aan mwengam i nanon te tawanou aio, Nei Tarima, ko na mauri. Aio ngkanne mamatennanom are ko a tangiria bwa ko na kamaiuko n ongongoraeakinna imwain okiia natim bwa e aoni kawaina ngkai ao ni bwara te reirei ke, imwain okiia natim man aia reirei. Ko mena ia? Ae nora rinanom, e aki mamatua. Tamau, e aki taraia am bong akekei, ma ti taranano. Uringan tai nako, e tangiriko Iesu Kristo. Ko mena ia natiu ae ko tangiraki, ko mena ia ngkai. E aki tangira te bure ma buam te maiu aio. Iangoia ao man iangoia riki, e aki mototo ara tai. Am rinerine ngkai, boni maium te mwengare. Ko mena ia natiu ae ko tangiraki, ko mena ia ngkai. E aki tangira te bure ma buam te maiu aio. Iangoia ao man iangoia riki, e aki mototo ara tai. Am rinerine ngkai, boni maium te mwengare. Am rinerine ngkai, boni maium te mwengare. Am rinerine ngkai, boni maium te mwengare. Ao uara ngke ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio, ngaia am rinerine ngkai boni maium te mwengare. Ai bon ti 13 riki te miniti man ngkai ao e manga bo te aoa 1. Mauringa e a maua ni mamatennano, e na toki raoi ngkanne n te aoa 1. Ma aio naba ngkanne te mamatennano. Ao te mamatennano aio e a roko man te aba ae Nonouti. Ao e taku taekan te mamatennano aio: Ko na mauri Hope Radio inanon te tawanou aei. I a kani bubutiko mamatennanou kunan teuare Pastor Tengon. Kabwara au bure. Kunan tibuu are Pastor Tengon ma ana utu. Bwa N na kanakoraoa ara tawanou aei iaon ara tabo ae Nonouti. Ao N na kamauriko ngkoe te I-Nonouti inanon am tai n ongongora inanon te tawanou aio. Ketiona Wintaki, ko na mauri. I bae ni kakaea bwa ko ongongora man te kaawa ra. Ma akea au raraoma bwa ngkai ao ko teimatoa ni kakaitaraai ao n ongongora man am tareboon mai aon Nonouti ikanne. Ngaia are aio ngkanne am mamatennano. Ko na taua baiu mairoun teuare Pastor Tengon ma ana utu. Ao ti a ongora ke nakon am mamatennano. Ao ko teimatoa naba n ongongora i rarikin am rerio inanon te tawanou aei, ara tai ngkai ai bon ti 9 riki te miniti, ai bon ti 9 riki te miniti ma ngkai ao e manga bo te aoa 1. Aio naba ngkanne te mamatennano. Ao te mamatennano e a roko man te tabo ae Australia. Ai aki akora aia bwai ma tangke, e kona ni karokoira i Nonouti, ao e a manga uotira nako Australia inanon te tawanou aio. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri Hope Radio, taiaoka ma ko nang boni katanga moa mamatennano aio. Ibukira inanon ara tai ni break, ao are e a riki naba katekeraoaia au karo n aia tabo i Bairiki, Kautabuki ma Nei Titirou i aoni Bairiki ikanne. Ao ai boni ngaira ake ti a riki bwa kaain te ngaina aio ni kabane. Tekeraoi ao ko rangi n rarabwa Hope Radio. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano Tita Kautabuki man am tabo n ongongora i aon Australia ikanne ke, bon eti aia bwai ma tang e aki ako ke, e kona ni manga reita Australia ao Korobu inanon te tawanou aio. Ao aio ngkanne am mamatennano are ko tangiria ni kani kamaiuko n ongoraeakinna, ao e a riki naba karokoan bwanaam i aoni Bairiki ikekei ni kakatekeraoi nakoia am karo aika Kautabuki ma Titirou inanon te tawanou aio. Ti a ongora ke nakon am mamatennano. There's no place where you're not there. I'll never drift from your love and care. There's not a thing about me that you don't know. The wings of the morning will take me to you. The blackness of night, your light will shine through. You're already there, no matter where I may go. Even before I came to be, your loving eyes were looking at me. You're even closer than the very breath that I take. Mother and father, more than a friend to me, beginning and ending and living of life to me, the song I find myself singing when I awake. I will praise you, Lord, I praise you now. I praise you for bearing me up and giving me wings, for lifting my sights to heavenly things, for being the song I can't help but sing. Praise you. Look at me, Lord, I'm open to you. Do anything that you want to do, 'cause you know me even better than I know myself. I'll not be afraid of what you can see, 'cause you know the person inside of me. I won't even try to hide what you know so well. Now, Lord, just be patient with my mistakes. I want to be yours, whatever it takes. I've learned that life without you is no life at all. Failures and talents and schemes I bring to you, aspirations and dreams I sing to you. I'll just be here and ready whenever you call. I will praise Ao e nang birimwaaka te bwai te tai aio, ai 9 riki te miniti ma ngkai e a manga bo te aoa 1, ma iai naba te mamatenano are a manga tibwa kaoti. Ao te mamatenano aio e a roko mairoun Rodeis Atitau. Ao e taku taekan te mamatenano aio: Mauri, ko a taiaoka naba ni katanga kunau ae kangai. Ko na oki n ningai bwa N nang boni kamaiua i aon ongongora iai ma kaain au auti aikai inanon te tawanou aio. Ao te bwanaa ni kakamauri nakoim Rodeis Atitau man am tabo ane ko ongora mai iai man Bwanaan Hope Radio FM 89, ko na mauri. Aio ngkanne mamatenanom are ko tangiria ni kani kamaiuko ao tao ni kani kamaitora naba am tawanou ke kai kanga ti a namakina te kabuebue inanon te tawanou aio. Ngaia are aio ngkanne mamatenanom, ko na oki n ningai mairouia kaain te Boneiti mai Bonriki. Raou, e weteira te kun ao e taku, ti na okira ningai are ti a kamaiu. Ai aron ngaira te nati are te katae, are ti a tia n tannako, ti kitana Atuara. Ma ti nora ana tangira Atuara, bwa e rabata ao bubura nakoira. E tei ao e karebwerebwe i mataniwin nanora. Ti na kauki ningai ma taroan nanora. N tanni rikaaki aon taraia. E taku ana taeka, norai, I tei i matan te mataroa I karabwarabwa. Ane I ongo bwanaau, ao I kauka nanona bwa N na rin nako. Ti na oki n ningai, aio te kuna ae wetewetea nakoira. Ti na oki n ningai, te rinerine i nanon baim. Ao man kunamwaane te tia ongora, ao ti rang kanne ni karokoira n ara tai ngkai, 2 te miniti imwin te aoa 1. Ao uara? Akea bwa e a tia ni bo 1 i nanon te tawanou akekei. Ngaia are n te tai aio ngkanne te tia ongora, ti a manga roko naba n tokina kanoan am aoa ni mamate n nano. Ao ai aron ae kanga e aki toki nanou n waaki ma ngkami, ma e bon eti te taeka are iai tokin bwaai ni kabane ke. Ngaia are n te tai aio ngkanne te tia ongora, ti a manga roko naba n tokina kanoan am aoa ni mamate n nano i nanon te tawanou aio. Ngaia are I a bon tabeka moa bwanaau ni karabwako ibukin am tai ao mamaten nanom are ti a tia n neboa iai Atuara i nanon te tawanou aio. Ao ngkoe ane tao e aki reke am tai ni kanakoa mamaten nanom bwa ko bane ni mwaninga nako ni mamataku ao n ongongora, ko aki raraoma ke, ti a manga boni kaitibo n te aoa 5 ma kunam are e mamate iai nanom. Any climber knows the rules. You don't climb alone. The inclines are too steep, and the winds are too fickle. You may lose your footing. You need a rope or a hand to hold on to. Our guide is the master. He knows the expedition like the back of his hand. Every step you take, you can be sure he's already charted it. His reputation is the one at stake, and he's never lost a climber who relied on his skill. He's not about to go back to camp without you. One more mountain, one more road, one more river to carry this load. One more valley I'll have to cross till you carry me on to my new home. Through trials and struggles, Lord, I've been amazed. Though this world gets crazier, you never change. And it hasn't been